Tēnā koutou tamariki mā, nau mai haere mai ki te Wiki o te reo Māori. Welcome to Māori Language Week. Ko te aha tēnei rā. What day is it today? Ko Rātapu I tēnei rā. It's Sunday today. Today, we're going to learn some kupu Māori for some kararehe that live in the moana. I'm a pi waka waka, a manu, so I don't go in the moana. But I have a very special friend, Honu the turtle, who is going to help us learn the kupu Māori for the kararehe that live in the moana. Kia ora tamariki mā, ko Honu ahau. Let's read a book about the moana. This puka is called Ocean for Kiwi Babies, written by Matthew Williamson, illustrated by Fraser Williamson. Ocean, moana. Crab, Pātaka. Crayfish, Kōrero. Dolphin, aihe. Jellyfish, tipe. Octopus, whiki. Penguin, kōrero. Seal, kekeno. Starfish, Pātaka. Stingray, whai. Whale, tohora. Anō, let's do it again. Ocean, moana. Crab, Pātaka. Crayfish, kōrero. Dolphin, aihe. Jellyfish, tipe. Octopus, whiki. Penguin, kōrero. Seal, kekeno. Starfish, Pātaka. Stingray, whai. Whale, tohora. Ka pai. Can we see if we can remember what the names for the different animals are? So we've got the crayfish here, which is kōrero. Jellyfish, tipe. Stingray, whai. Starfish, Pātaka. Dolphin, aihe. Whale, tohora. Octopus, whiki. Crab, Pātaka. Kekeno, seal, and kōrero, penguin. Ka pai ho, ka kite anō. Kia ora honu, kia ora tamariki mā. Thank you for coming with us this Te Wiki o te reo Māori and reading all the new puka. I hope you learned lots of different kupu that you can use in your day-to-day life. And I will see you again at the Pātaka Kōrero at the library. Ka kite anō, haere rā, ngā mihi ki a koutou.